Kei te pukuriri te iwi o Te Pare Hauraki i te kaupapa keri kohuke a te kāwanatanga. Kei tēnei takiwā, kei te whaitua o Waihou te whenua kua whakaritea nei e te kāwanatanga hei keri ake māna. Anei ngā whakamārama a Irena Smith. Koinei ngā whenua o Te Pare Hauraki kei roto i te tāone o Waihou. He whenua e tirohia ana e te kāwanatanga hei wāhi kari kohuke. He whenua kei raro i te kaitiakitanga o te hau kāinga. Ko te kai e rapu ana rātou he moni mō rātou anō, kāre mō mō mātou o Pare Hauraki. Ko wai te kāwanatanga ki te utaina ngona ngona kaupapa i runga i te whānau i te hapū. Neke atu i te 100 tau ki muri, nā te tipuna a Toko Rēnata, a Te Hōreta, ētahi o ngā whenua o te rohe nei i tākoha ki te kāwanatanga hei whenua kari. Heoi, ko te whakatau me whakahoki mai aua whenua. Kei te whai tonu te hau kāinga kia whakahokia mai ngā whenua. Ko te kōrero o Generally Brownlee, ko ngā whenua nei kei raro i a Doc. Engari ko ngā whenua katoa nei nō mātou. 2,500 heketea ngā whenua o te Pare Hauraki kua whakatahangia e te kāwanatanga hei kari kohuke. Kei te takiwā o te 54 piriona tāra tōna uara. Ehara tēnei i te whawhai hou mā te iwi o tēnei rohe. Heoi ko te raruraru nui kua riro mā te hau kāinga anō ngā maramara whenua kua mahue iho hei whakatika. Kua oma ki tāwāhi me ngā rawa katoa, engari ko ngā tāke o te kaunihera ā-rohe kua utaina ki runga i a mātou katoa ahakoa i whakahē mātou i tērā. Ko te mahi ināianei mā te Pare Hauraki, ko te whakatakoto i ō rātou whakahē ki mua i te aroaro o te kāwanatanga. Irina Smith, Te Karere.